Esimene pronksimäng on peetud, finaalseeria tiitlikaitsja Kalev Cramo ja Tartu Ülikool Rocki vahel algab neljapäeval. Stuudios külalisteks mõlema meeskonna peatreenerid Gert Kullamäe ja Alar Varak. Ma usun, te olete mõlemad oma meeskonna patrioorid ja finaalikoha üle kahtlemata õnnelikud, aga miks on aastast aastasse niimoodi, et finaalis mängijad Rock ja Kalev Cramo? Alar? No, juu siis nad on aastast aastasse seda kohta väärinud ja on nii-öelda need kaks paremat olnud. Põhjused, Kert, need kaks meeskonda taas. Ja, no ma arvan, et see ei ole suur üllatus. Et need on ikkagi Eesti mõistes kõige jõukamad klubid. Neil on kõige suuremad ja paremad võimalused oma meeskonda komplekteerida. Ja ega see ei ole ju ainult meie riigis nii, et ka lähinaabruses, Leedus, igal pool on see nii. Et ma arvan, see on asjale täiesti loomulik. Mõleval meeskonnal on oma truu pooldajaskond ja eelistused on ühel või teisel moel teistelgi. Nüüd ma siin salgan, et kuna ma ise olen selle võistkonnaga niigu seotud olnud, siis ikka Kalev Cramole. Ometi üks parimaid sõpru on Rocki peatreener. See ei oma siin praegu mingit tähtsust. Spordis nagu sõprus ei loe palju. Kui ma nüüd poolfinaalseerijaid vaatsin, siis Rock mängis nagu ründavamat korvpalli, mis mulle sümpatiseerib. Kalev Cramo mängis kinnist mängu. No, ütleme nii, et võibolla kaitse oli nagu rohkem organiseeritud. Kalevil on musti mängumehi on rohkem. No, mustade mängumeestega üldjuhul kaasneb ikka rohkem sellist individuaalset oskust, individuaalsete meisterlikkuse, füüsilise mängu. Ja eurooplastega, valgete mängijatega kaasneb üldjuhul rohkem sellist intellektuaalset korvpalli. No, praegu treenerite käekirja koha pealt ka, et Kert ikkagi üritab rohkem mängu raamides hoida kogu aeg kindlasti nii-öelda läbi pikkade meeste mängida. Mis mulle muidugi jällegi siin poolfinaalseerijaid vaadates meeldis, kuidas just hästi palju nii-öelda kontra ja kiirrünnakute pealt nagu Rakveret lõhuti. Kalevil on minu arust rohkem nii-öelda vabadust väljakul ja see võiks olla see erinevus. Kert Jalar, kui hästi meeskondade endised peatreenerid kahe klubi erinevuse välja tõid ja mil moel see võiks hakata üldse ühe või teise kasuks mängima, Kert? No, nad on mõlemad targad mehed. Et nemad olid ennem selles rollis, mis meie nüüd Alariga. Juhu nad teavad, mida nad räägivad. Aga, no, mis siin on? Ega me ju siin teatud mängijad mängivad ju aastast aastasse üksteise vastu juba ja ka mõned välismaalased siin, ütleme, ka Kalev Cramost on ju mänginud aastaid juba siin Eesti liigas, nii et eks siin treeneritki tunnevad üksteist hästi ja et eks siin neid üllatus on väga raske tegelikult välja mõelda siin oma vahel, et vaatame, mis saama hakkab. Alar, sinu kommentaar? Ega mis ma ikka lisan, et teada tuntud ja vastased üksteisele, kuigi me nagu mängu arvude mõttes ei olegi nii tihti kohtunud kui siin varasematel aastatel, aga üksteise tegemisi jälginud ju sügisest alates, et ega siin mingid suuri üllatusi kumbki pool vast välja ei paku. Kuidas finaalseeria lõppeda võiks, kuulame arvamusi? Praegu tundub küll, et Cramo peaks selle seeria nii-öelda võitma. Arvan, Rockil on kindlasti omad võimalused. Kaitseosas ma arvan, nii suuri tagasilööke ei tule, et saatuslikuks või ütleme otsustavaks ma arvan saab see, kuidas Rock suudab rünnakul endale lahendusi leida. Et viimases põhiturniiri mängus see neil väga hästi ei õnnestunud. Ma arvan, et kui nad leiavad rünnakul head lahendused, väljast tabatakse, sisse suudetakse ka palli mängida, siis võib see finaalseeria väga pikale minna. Mäng algab kaitsest, et aga siin on see, ütleme, kaitsest üleminek rünnakule, kes suudab kiireid korve, lihtsalt korve saada, kes suudab üllatada mingi asjaga, kes on enesekindlam ja loomulikult ütleme
võistkonna nii nimetatud valmisolekus mitte ainult need mehed, kes väljakul on, vaid need, kes pingi peal istuvad, et nagu ühtsus ja tahe ka. Kuigi Kalev Cramo nüüd on saanud järjest playoffides, kui me võtame nüüd selle ka juurde, et Varrak võitis kolmanda koha mängus 2-0 TTÜ-de 4 aastat tagasi, siis 19 mängu järjest on Kalev Cramo võitnud. Et ma pakun ikkagi, et see aasta 4-0 ei jää. Alar, Kert, teie arvamus finaal, mil moel võiks jõuvahekord olla, kuidas minna võitme kohad, Kert? Noh, eks nagu siin ütlesidki spetsialistid, et eks meie poolt vaadates ikkagi peame lahenema nende pikkade probleemi, et nagu viimane mäng näitas, siis me olime ikkagi hädas nende edurivi vastu ja ma arvan täitsa selgelt ja ausalt, et kui meie pikad on nagu, kuidas ma siis ütlen, nagu ilusti, et tõeliselt asjakallal ja energilised ja valmis endast kõik andma nende vastasel eri vastu, siis ma arvan, et võib tulla huvitav seeria, et kui me laseme ennast alt ära lõhkuda nii nagu juhtus nagu meie omavahelises viimases mängus, siis ma arvan, et see seis võib väga kurvaks minna meie suhtes. Alar, jätkub Kalev Cramo edulugu ja kaotust etta minnakse playoff mängudes. Kert väga osavalt lükkas selle favoriidi koorma meile, et ma ütleks niimoodi ka veel selle finaalseeri kohta, et mõni mees, ütleme kas siis Cramost või Rock, mõne mehe individuaalne selline üllatamine võib ka selles seeriasse teatud mingi pöörde tuua, et teada tuntud, kes palju nagu punkte viskab või kelle peale mäng rajatud, aga kui ühel või teisel leidub veel mingi selline ekstra sära ja siis selleks peab valmis olema, kas siis kui see leidub Tartul, siis kas mina või siis Kert, kui leidub see meil, et jah, et need sellised üllatajad võivad saada selle seeria võibolla selliseks, kus ma ütlen siis, jokkeriks. Kert Talar, aitäh stuudiosse tulemast, soovin mõlemale meeskonnale edu finaalseeriaks, mis algab neljapäeval Tallinnas ja mängitakse 4 võiduni.